Next! Angel, I work now. It's not even my time to come here. Una don maintain una self. Ẹ no dey shout for my ije. What kind of person be this? Ah, police no man dey go up and down. Una know say na me don take pass for this judgment truth. Dem no gree judge me. Quiet. Wetin dey do this one? It's your, I be your mate. See your hair. See your hair. You no fit take up. I know this head that you no dey go anywhere o. You wey don dey here, where you don go? No be say no be I do. I do go follow Cubana Chief Priest now. No be only Cubana Chief Priest. You for dey sleep for their club now. Wetin cause you for judgment throne? Choir master. Dey sleep for. So you don't even have respect. Daddy G.O, calm down o. Here no be church. Here na judgment throne. Okay, you are warning me. Na for church na you for be, Daddy G.O. You are warning me. Hello, we are before the angel on the judgment throne. I see, I don hold una dey disturb my ear. Papa, shut up, shut up. You brush before you come, your mouth just dey smell. See this one o, this one wey be say this na wig. Ah! See Bobrisky. This one na human. This one na human hair, abi goat hair. Which means this thing is not even made in Nigeria. You smuggle it into the country. Officer, arrest am. No, na it was when the border was still open now. Which border open? Border when they close? Now you smuggle this thing enter my country. Stop pouring evil spirit on me. Hold am, hold am. In fact, from here you are going to our office. Officer, officer, you are going to our office. Officer, even the border wey dem close, no be human hair dey follow dem dey corner rice. Hey, leave that matter o. This one na, this one. I know your problem. We are going. Take, abeg, hold this one now. Abeg, give my hair. Guy, guy. I know if not for God. Be quiet there. You don carry, carry me, you carry. Police must be police. Young man, young man. You know you have collected your own. Please, can you bring out your tithe for the man of God? 400 naira. Wait, which tithe? All the money wey dem bring, make dem take build church, no be you collect am. Ask them o, ask them. Actually, it was for the work of God. Be quiet, no be any work of God. You make go now, abeg, no mind them o. I know say your own now, you don dey look all of us. You fit just condemn everybody to hell o. Lawo go no mind them o. They don't know what they are doing. Make you judge them one after the other. Elder, who tell you say we no know wetin we dey do? Shut up! We no know anything. Make you quick quiet o. Angel, abeg, no condemn me. Na only sugar daddy now just dey do as I dey world. So abeg, I fit go heaven. What? Sugar daddy. Sugar daddy. Only sugar daddy o. This one don judge herself o. E don judge herself. Come dey go hell. No worry, just go with hell. You be God. No worry. I don talk am. Hey, if I hear anybody voice again, more than let them judge me, man, comot here na repeat. If anybody make noise, they go hellfire. Choir master. It's not even a matter of hellfire. These people, they are here misbehaving. You say make I leave them. Officer, wait, wait. I'm not here to settle una matter. Here be like checkpoint. You know why they laugh at the people wey worse pass am don fit cross this one o. This one, angel wey dey bleach. Whether all of una enter hellfire, I know where I dey go, na heaven. If not for the security wey we dey give the country, where una for dey today? Shut up, make angel judge now. Security, una dey give security now, una dey close for station for 6 o'clock. You, choir master, why dem dey judge you? This one wey you see so, even devil go reject am o. This one, this one. Honestly, elder, if not that you are an elder, look at my face. You are pouring spit on me. Igwe ipa kan yóò ẹgbẹ́. Another one pour am finish. Oh my God! They call you, abi no be you call God? No be this one wey dey organize all those programs. Seven ways to know your enemies, how to kill your neighbor. Oh God, my who turn me to goat? Hey, hello, hello, Elder. I will not accept that, even if you are correct. So you mean say this pastor dey among that pastor wey be say all of them heal one woman wey their hand be like this? Oh, you just say na. Choir master, choir master, but you ministered on that day. I was not in church. You are lying. You ministered on that day. You people should do and enter your hellfire. Let me go to my heaven. My brother, you dey follow them o. Heaven kill you there. No mind am. Hey, everybody, everybody, do like this. Okay, Angel, thank you. Me na elder o. Do like this. My hand no go reach mouth o. Come, I go quiet, help we. Okay. Master of iniquity. You are a choir. No, I mean choir master, no be you. Will you keep quiet? The day you ask security to come to your house for personal rehearsal, what happened? No, me, I no understand wetin you dey talk. I mean, choir master, I've been faithful. This is my daddy G.O. Shut up, answer for yourself. Nobody will talk. Egwi. Young man, you are a choir master with immorality. Before people minister on Sunday in a service, they must work with you. What? Oh, me understand. What kind of work are you saying? A rehearsal? They must do immorality with you. No, na they dey sleep with me. So you don't sleep with them? No. They sleep with you? Willingly. Ah, no wonder. Na grace. You see, some dey sleep with me, I dey sleep with some. Na your sin. You are gbẹ o. Sinner, John Sins. Well done. Saint. The last one you did, you disrespected your pastor. You disrespected your daddy G.O. No. You went to eat from the pot he eat from. Angel, sometimes daddy G.O. no dey respect himself. Hey! Wait, wait, will you quiet? Sorry o, no quarrel, no vex. Is that why you went to work with his wife? Hey! My sister, choir mistress, you no dey sleep with her. You get luck say my hand no catch you when we dey on earth. Who be this one? Who be this low budget policeman? Get out! Abeg, sure, wait, because we are here. Hey! Because we are here. Pastor, no worry. Quiet. Quiet. Pastor, calm down. Quiet. Go to hell. Your sin has caught up with you. Ah, you wait, make I judge you first. Hey! Just now, make Bishop come. Angel, you know wetin he call you so? For Edo na goat na he dey call you. He dey call Angel goat. No be goat o, no quarrel, na me know. Me know you before. Wanakere, I know you. Before you use different color take paint your face rainbow. Color ambassador. Baba, you are giving us problem here. You never knew, make you no dey talk, you no be human being. We no fit know una. I no dey fear police o. Make you hear word o. Na only soldier I dey fear. Even soldier, I fit dey fear themselves. Elder, elder. You never smell shit for school. Even if you don't respect any other person, at least respect Daddy G.O. You wey dey collect tithe and offering, dey chop people tithe and offering. Will you quiet? Egwi na. Sugar daddy. Yeah, sugar daddy. So your boyfriend is not enough for you? Angel, it's not like that. I want to make heaven. Like, it's difficult being a Nigerian. It's not easy to cater for yourself. You look quiet, quiet there. Don't talk to my country anyhow. No be the country The country we are defending. Are we not in the same country with him? Why we no dey sleep with him? Which kind talk be that? Because you are a lady, you think you have the effort. Take, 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 take. Take what? So I was saying, it's not as if it's something I wanted to be doing or I wanted to do. Oh, God. But Will you quiet? So you now sleep with different men. Not even one sugar daddy, nine. Is it pregnancy? Guys! Why are you like that? Are you not one of the sugar daddies? Ewo! Ewo, Pastor Koya! And if we arrest them, no be people like una dey call us, say, "Leave them, they are my daughters. They are my daughters." Young lady, fire. Hey, Koya, no worry. Why do you want to ask question? You don't know where fit you. You no argue. I can't go to a fire. No argue, go. I don't, Angel, I can't go to a fire. You take am comot there, you dey look am. I'm too fine to go to a fire. I'm too beautiful to be in a fire. May all of una go na hellfire, una let me enter my heaven now. Angel, Angel, wait, wait. Come up for here. Angel, Angel, go. Àwọn jọ̀rọ̀jọ̀rọ̀ gbẹ̀yẹ̀ ẹ̀ ẹ̀ wọ́n yẹ ẹ̀ bí like wetin dem dey mold. Nonsense talk. Actually, who you dey put go front? You are Enter your position. When we go dey bank, when we wan withdraw money, na una go dey fight say we are the pastors, we are the men of God. Here now for queue, you wan make me dey your elder enter here. No, na me dey back o. I say enter here. No, na me be elder o, na me dey back. Hey! Quiet. Daddy G.O. Bless you. You be organizing programs. Gbewo there night. Gbewo there. We do it for the elevation of both the spirit and the mind. Eh? So you now organize singles night for only ladies. They no want be working with some. Actually, you know, we have a lot of single ladies without a man. And as a daddy who is blessed, both anointedly and physically, I need to preach the word and then still give them the ministry of the flesh. No be wetin dem dey ask you be that. Those days when dem dey deliver people, na no dey near person. From where you talk, something fit reach where dey, but nowadays, una wan touch, una wan touch, take it, take it, take it. Na there anointing take dey come. Just kukuma near am, make you fit tell am. Touch not my anointed. Near am, make you fit tell am now. Near who? Dey your position. Stay for here. Dey your position. I no wan talk again. Just dey near my turn o. Egwi, no vex. Who told you you are his anointed? Anoint. Who told you that they anointed you? Were you called? I no fit talk, I just say na him call God. Hey, caller. Actually, you know, where I am coming from, even your condition can make you hear what you did not hear before. So it's enough, it's enough. And lastly, before I send you to where you are going to, Pastor, what happened to young elder's daughter on the 25th of July, 1982? Actually, it was... Wait, wait. No, when you say young elder, you mean elder me? Is your name Elder Na me be Elder Ere Osasenaga. They call herself Edo babe. Ere Osasenaga. Na me be Osasenaga. Na Osasenaga, you know say I get many children o. But Osasenaga na wan kill me for inside. Na that one you dey talk of. They call her AKA Edo babe. I don't know. You know. So what happened to his daughter? You know, those things were when I was still in the world. Wetin happen? Talk wetin happen. Na dey ask you wetin you do. Actually, the flesh took over. Oh. And you now disflowered her. Is there? You join people wey rush Osasenaga. Elder, look. Wey say na dem dey rush me. Na you join them. You all night stay rush Osasenaga. Well, Utogwu Ena, you tell them today. Hey, police! Police! Patapata we go fire. E go die. E don die. Gwagume check. You no dey talk. Which kind police officer be this? You no dey talk. Wegbewa. You no dey talk. Make me arrest una. You go arrest am, no be arrest. If I arrest, if I arrest una, how much? Who wan pay for the bail? How much wan come out? If na Yahoo boy na, you fit tell me, ma arrest them. I know how much I wan collect. Make me arrest those fairly used human beings. Oga, carry them go their hellfire, ma go where they go now. You wan delay, yeah. Let me take break. You wan take break? I'll come back for your judgment. Before you die, I come back, I go kill am. Me go kill am. Wait. No, no, enter me o. No, enter me o. We go judge ourselves o. Please. Don't come out, see, we go judge ourselves o. See, he has left. No, no, he has left.